Info hujan disertai angin kencang di Yogyakarta hari ini. Hujan deras disertai angin cukup kencang menerpa daerah istimewa Yogyakarta, terutama di wilayah kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman pada Jumat tanggal 17 Maret tahun 2023 sore. Kondisi cuaca yang tampak gelap sejak sekitar 16.00 WIB akhirnya diwarnai dengan turunnya hujan lebat disertai angin dan petir.